tal, gente? ¿Cómo está? Buenos días. Acá un día de pesca. Vamos a ver cómo nos va, pues. Estamos acá probando el señuelo Coordinator. Está muy el señuelo. Ojalá que nos dé una captura, pues, ahora. Con el señuelito Coordinator, Géminis Coordinator. Está que la lucha el hombre. Ahí está. Ahí está el hombre. La hizo. Ahí está sacando una corvinilla. Ahora vamos a ver. Cómo nos va acá en el pozo. Ahí tenemos un, amigos. Ahí tenemos una. Se viene la chancha. Se viene la chancha. La que nos hace pelea. Hay que tratarla suavecito nomás. Ay, está que la lucha la rubia. No quiere salir la rubia. Ahí sale, ya se cansó ya. Hasta que nos da buena pelea la chanquita. Es chica nomás.
está, señores. Una rubia, ahí tenemos la rubia. Una rubia, ahí está. Hace rato hubo un piquecito. Mi amigo Fran también sacó una, más o menos de 1,5 kilos. Sí, buena gorda, me ha hecho buena pelea. Pero creo que justo en el repunte ha sido la picada. Justo en el repunte nos ha picado. Pero bueno, vamos a ver cómo nos va pues. A ver. Vamos a ver la colita. La playa está muy bonita. Estamos con 9, casi 10. Una correntada de 13, 14. O sea que está excelente. Ojalá que nos haya picaditas, una picadita más aunque sea. Hay ahí dos compañeros también que están pescando, mi amigo Fran y al fondo mi amigo Alfredo. No quieren las rubias, no quieren salir. Bueno, siquiera ya nos ha picado una para salvar el día. No, pero bueno, vamos a ver, vamos a seguir dándole pues. Vamos a probar a ver un señuelito de la marca Corbinator. A ver, vamos a probar un señuelo de la marca Corbinator de nuestro amigo. Gracias a nuestro amigo Diógenes, representante de ventas de Corbinator. A ver. Vamos a probar la suerte con este Géminis. ¿Sí? Géminis ya ha dado capturas ya. Ya es un señuelo bien cazador. Está, mire, de dos lados de colores. Pero bueno, vamos a ver pues si sigue la actividad. Si no, para repunte de baja nomás le damos. Bueno, vamos Géminis, vamos. En vos confío. Y qué tal lance, muy buen lance. Más o menos unos 75 metros de distancia del Corbinator. Hoy estamos estrenando también bolito nuevo que nos han regalado nuestros amigos de Corbinator. Gracias, muy bacán, muy bonito. Bueno, ahí nos vemos en un rato, a ver qué pasa. Lo vamos a guardar.
Estamos en todo, no hay actividad. Vamos. ¡Oh! Parece que quiere con jigs ahora. Sí, con jigs no, por ahí chiquito. Tenemos una, ahí tenemos una. Está que la pelea. Está. Flatfinder Corbinator. Ahí está. Buena, buena. Ahí está, señores. A ver. Ay, ay, ay. ¿Cuánto pesa? ¿Ves lo que haces? Ahí está. Miren esta chanchita Long Shotter de Corbinator. Buena chancha. Buena chanchita, buena chancha.